They take the money, they buy tissue. I dey ask, you dey take the money, dey buy tissue? All the money they don donate give you, Monica. You be woman of issue of blood. Every time they dey donate give you, donate give you. Since how many years? Na last week, now you come open pot shop. You no let social media hear word. Person wey better pass you, wey be say get level pass you for the UK. You think say e dey easy for MP, for MP to dey come? Monica, which state? Monica, you no see that place wey you dey so, you be liability. As dem pursue you comot for Holland, where you first dey, your children no get paper, you no get paper. Na only your husband get paper. Because of una go see truth, una go dey bend am. So it must affect you. Oh. Bible say there's a way that seemeth right to a man, at the end is destruction. Now, Monica now, e dey live a life of frustration. I dey see am, it's written all over that she's frustrated and possessed the spirit of jealousy. It's so obvious. It's so obvious. But many people love and like for this video. So many people dey put red head. Many people love and like to take counter them. Abeg, so that the video go go. All those red head dey make video. Many people love and like. If you no see the watch, abeg. Abeg, let me put love and like. Biko. So Monica, you need to be very, very careful because your destiny is in your hands. As you dey so, your destiny don dey kpai, but you don't know. You think say maybe you dey catch cruise, person give you $50 or €50, make you take dey spoil your fellow woman wey dey do well pass you. Wey you suppose to dey ask am. As you dey there so, PC Family Talk Show go take care of, e go pay you salary well, conveniently. That no shaking. In fact, Osamudiame, Osamudiame say go fit pay you salary. Monica, man even dey talk. Monica, Osamudiame currently go fit pay you salary. From Nigeria here, make you dey work. You need help. Osamudiame go help you. Osamudiame fit carry you comot for the street where you dey for that UK. You dey street. Because for this level wey you don dey, how many years you don dey, you from Holland, dem pursue you, you go UK. Dem go soon pursue you for UK. No worry. Dem go soon chase you for that UK. So now Osamudiame go fit dey pay your salary from Nigeria. E go dey pay you well. Because every time you go dey bring account number, you go dey bring account number, you go dey bring account number. Una no dey shame. Account number for what? Una dey watch me, una tell me. Is it right? A Monica. You dey answer Monica, you no get money. You dey answer Monica, you no get money. No dey jealous. You no dey see motor wey dey dey drive. 2023 model o. The car never reach 1 year. Wey dem take put manufacture am. E never reach 1 year wey dem take manufacture the car wey she dey use. You no go respect that kind woman with this your, when I dey see this wig, Okome. When I for dey see this wig, see your face. You're not ashamed of yourself. You just dey take your own, dey spoil your children life. You dey take your own, dey spoil your children life. That is why when you see some children that they are not successful today, is as the result of their parents, the evil, the havoc that the parents have committed in the past. That is what that is tormenting the children, the sin of the parents. Now, your children go dey see you dey beg. What legacy are you laying for your children? Monica, what legacy are you putting down for your children? You are begging at your age, you are still begging. Now, I hear say you don dey dodge, go dey do cleaning job. It's not bad though, to work, to do cleaning job is not bad. But with the level wey this Monica dey make mouth for this social media, the level wey dey make mouth. This na person wey be say, if you give am biro and paper, the Ambrose im husband wey say Ambrose Ali University, wey say e go theology school. How that one take preach for altar? Person wey sabi read. Im birthday, im pikin write something to read, e no fit read. Na so just like, some of una like to dey collect title wey be say una no go fit defend. Okay, e go school of theology, e don graduate as theologist. Can he read? That you cannot read a sentence of four lines straight without making mistakes. Your husband, Ambrose Ali University, cannot read straight four lines straight without no making error. Get this theology there. Now, your husband now go enter pastor work now. Pastor wa sigba. Pastor wa sigba. Or wa sigba. A pastor. Ambrose Ali University. If na Monica, see Ambrose Ali University, e be like who get HIV, HIV. Me wey I dey for Nigeria, I gallant. So I gallant. No say I fresh. You see people for my, una no mind me o. But I gallant pass Ambrose Ali University on the norms. How you wan take gallant when your wife dey give you problem? Ambrose Ali University, make you sef go find work, leave pastor. The pastor dey, all those pastor things no dey work for abroad. Because your wife, you no fit get this kind wife. You go expect say make people dey come your church. You get this kind person as wife, you come open church. Then you come dey say make person come dey come your church. Oh boy, if these people open church, they fit pay like offering 20 times for Sunday service. Only online they dey put account number steady. Steady. Beggar squad. You dey beg, you dey come dey talk to person wey better pass you. You are not ashamed of yourself. Na your fellow woman work the money so. If na you money, you can never work that money for your life. You can never work it. If na person like you now, you for don, na only God know that you for even still dey alive. Na only God know whether you for even still dey alive. And for those, I want to send this message for those of una wey dey see truth that dey bend am. See, I want to end this video by saying this. For those of you that will see the truth and still be covering it, see, light, when light, darkness and light cannot work together. Truth na light. That's what many of you don't know. Truth na light. The truth is the truth. E fit take time before e go reveal o. Hello? The truth fit take time before e go reveal o. But the truth must come out. Una see say when I dey come out that time, I talk about Tomi Lana, no believe me. But last last, the truth came out. We are now seeing how the thing dey take go. All of us now dey see how e dey take go. So for you that you know the truth and you don't want to speak the truth, is another big punishment to you. No, no, no. You, when you see the truth, you no wan talk am come out because of say you wan try to dey sentimental or whatever, trying to support this person or trying to be like eye service. Now, Monica, I know say all those Devil Sent Foundation supporters, they don go back. They don give you small small. They don give you small thing now. You don dey bark like dog. See, you go explain tire, no evidence. Monica, total. Enter house. Enter house. You no dey useful. You no dey useful. See, Monica, make I take you compare. You don go where they dey do malt. Una don go the company there for dey do malt. There's a waste. There's a waste wey be say after they don do the malt, that waste na animals dey eat. That waste. Na so Monica be. Monica don be like that waste. Honestly, if you go see the truth, you dey talk something else. That means, man, there's something wrong with you, madam. It's not the truth. Because I know say yes, na go think I don take arrest me. I no kpai person, I talk, I talk. I no kpai person. Na I talk, I talk. Defamation of character, defamation of character, defamation of character is a bailable offense. Defamation of character, defamation of character, defamation of character is a bailable offense. You cannot be threatening me with that. I will tell you the truth. Monica, you are a beggar and you remain a beggar. I'll come out for you again tomorrow. Wazaka. Wazaka. Anụ ọfịa, anụ mpam, anụ nkịta. Ekwensu, Monica, ekwensu where? Your ekwensu na A1. See the wig wey you wear, be like masquerade. Shameless nincompoop. Shameless Oswald. You come dey talk with person wey go, you no dey see her skin. You no dey see her skin. They come dey talk, dey talk, dey talk, dey talk. Person wey fit buy motor give you pikin. You say you buy motor, no let you, you buy motor for credit. You no let person hear word. Go buy 209 abi na Monica, yeah, if I catch you, if I catch you, if I catch you, and bizarrely, Access Bank, Access Bank for what? Ah, wait, Access, your husband na cripple? Wait, I dey ask, your husband na cripple, you na cripple? Everything na fans. Fans go buy you pants, fans go buy you pot, fans go buy you everything. Why una dey like that? Una fear God. Fear God small. Fear God. Fear God. E no make sense. If you see the truth, say the truth, spill it out. Wetin pursue you comot for Holland? Na that same thing go pursue you comot for UK. Dey watch. If you no change your ways, I no dey wish you bad o, but your attitude is taking you to where your attitude, your character is taking you to where you don't think you even get to. Your character will take you there. Because you are just, as you don do the video, I can see how jealousy is just all over you. The jealousy spirit is just written all over you. Madam, change your ways. Make door open for your children. You are closing doors against your children. You don't know. Honestly, you don't know. Look at your pikin now, e dey 18 years. The same year age with the person wey dey shout. You no dey shame. You no dey shame. You no know say all these things wey you dey do, e go make, no be, if e no affect you, e go affect your children. Una go dey curse people children, dey curse people children. And una no fit sabi take care of una own children o. At 18 years, I was, your pikin wey dey for advanced what, 18 years, still dey for secondary school. I finish my secondary school at the age of 18, abi 19, for Nigeria. Dem talk of abroad. Monica, get small shame. Enter house, get small shame. Get small shame. If you no get shame, I fit borrow you. Eh? If you no get shame, I fit borrow you. Get small shame now. Small, small. Please. Get small shame. When you go dey talk to person wey, the person say, as principal talk show dey there and Lolo. You no reach, I don't understand. You that you can't express yourself. They give you paper, you can't write. You never went to school. You're in a vast country. You don't want to go to school. You're not bothered about going to school. You're behaving like a market woman. Ga, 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 wo, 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 wo. If you don't have brain, I can borrow you some. I can borrow you some brain. Monica, if you don't have some brain, I can dash you some brain, man. Because this is so shameful and so shaming that you can't just, you know, package yourself, put yourself together. You've not put your home together. You are going to poke nose into another person's affairs that you yourself, you are struggling to survive. In abroad, you are still pasting aza for people to donate. You dey do burial. You dey do burial, abi you don do, you don born? Monica, answer me. You don born? Abi you dey do burial? Monica, you need to change your attitude. I'm just only advising you as a brother. We are not fighting. We are not quarreling. But I can't be your brother, though. It's the truth. Because I for don disbrother you since. I for don disbrother you since. Honestly, it's a shame on your part. You're making your husband dey struggle. Looking at your husband, say, you go know say my hand dey meet am. For that to dey paste accounts. For you to dey paste account, the hungry don tight. Because you can see the hunger written all over the family of Monica. They say, "By their fruit you shall know them." Who no dey chop, you go see am. That is why I go see every time they dey paste aza. A beggar squad. Every time they dey paste aza. Wetin dey happen? Wetin, no, wait, wait. Wetin dey sup? From January to December, na dey paste aza. Monica, go get work for yourself. Get yourself a better life. Go get yourself a better life, Monica. From January to December, you people are pasting aza. Aza for what? You get fibroid wey you wan do operation. You get fibroid. Okay, for your sweetie. Yeah, okay. Now, the person wey for still help you for the sweetie cream now, you dey fight am. You see am? May God not allow us fight our helpers. May God not allow us to fight our helpers. The person suppose give you cream for your sweetie. Now, na the person now, na you dey fight. Na you dey fight. It's so sad. And it's sad, it's painful that a poor woman like Monica go dey talk to billionaire. A church rat will be talking to a billionaire. I pray for everybody watching this video. May we not use our mouths to pursue our helpers. May we not use our character to pursue our helpers. May we not use our greedy lifestyle to chase our helpers. Person wey go help you, person wey go help your life, wey go fit help your life. E no dey too late o. Sweetie na bad thing o, my brother. Mr. TY, Julie, una dey drop una comment if you know say you dey watch. Sweetie Emma yeye. Monica, that your sweetie, so you first go take am, you first go cure your sweetie first. Before you come and come dey talk, if I hear you talk, go your sweetie wey dey scratch you, or wa wogo, or they say this easy. Hey, sweetie, oh, hey, Monica. Monica, go cure your sweetie. Monica, go cure your sweetie. Eh. Monica, go cure your sweetie. If you cure your sweetie before you go come out, come talk. Monica, I say, go cure your sweetie. Hey, Monica, hey, sweetie, where Emma, oh. Hey, Monica, hey, sweetie, where Emma, oh. Hey, sweetie, where, hey, sweetie, where scratch gbe, oh. Hey, Monica, go cure your sweetie. Cure your sweetie, Monica. Before you wan come dey talk to people wey be say dem better pass you, first of all, go cure your. I go first watch you for live video like 1 year if you no dey put am for your gbekus. Oh, dem don finish Ambrose Ali University with gonorrhea. Dem don finish Ambrose Ali University with gonorrhea. Na that gonorrhea, na im dey chop Ambrose, so wey Ambrose no go fit fat. Na that thing now dey affect. Now I dey tell you now. I mean, say if I dey talk, I think my matter dey play. Oh God. Excuse me. Let me share this video. Let me share this video. If I dey talk, make una know. Abeg, una put love and like. Dem dey put red head for their papa head. Una need to put love and like. Una dey counter them with. Una dey put love and like, love and like. Monica, go cure your sweetie. Monica, go cure your sweetie. Hey, sweetie Ogbe, Monica, wow. Ogbe Ambrose Ali University, wow. Hey, Monica, go cure your sweetie. Hey, Monica, go cure your sweetie. Hey. Your sweetie Ogbe Ambrose Ali University, wow. Hey, Monica, go cure your sweetie. Now they see Ambrose Ali University. Una say Elekpa. Two things na dey worry them. So hunger, hunger dey, hunger dey, oh, hunger dey. Oh boy, if I dey see people like Monica, I no go, if I dey see people like Monica, abroad no dey hungry me. Ọlọ́run, ajé, ajé. I can never see somebody like Monica be inspired to go to abroad. I cannot. How can somebody in abroad dey put account number steady steady for video, steady steady for video? Ekwem where? You not see where you, instead of that now you dey beg. You dey beg. How do you people want this woman to be patient enough? How do you want this woman to be patient enough? My network. For 2 years plus, how do you expect a woman to be patient for 2 years plus? This woman have been patient. This woman no ask of this money. See, ma tell una something, eh? When devil wan punish person, na so e dey be. That money so, na chicken change for where Peace Family Talk Show dey. But he just wan let her know say, "Ogbeni, you pay that money." For you, you dey owe person. You dey go carry the woman picture dey put for your page. You dey go carry the daughter picture dey put for your page. For what reason? Daddy love you. The Osamudiame wey dem give you, make you take care of Osamudiame. You nothing wey you fit do. Na this same woman dey take care of Osamudiame. Monica, you no see that one talk. And I no go know, I know say you no go fit see that one talk because normally you never fit take care of your children. If no be government, you go fit take care of your children. I dey ask you. You dey talk to British citizen. You wey be say you be lay woman, you be lay woman for UK. Lay woman. Na the problem wey you dey give Ambrose Ali University, na im make am dey lean so. Na only God know that I never even contact something. I dey suspect because person no go fit dey for abroad. You no go fit dey for abroad. How you go dey for abroad? Your jaw dey dry. Me wey I dey for Nigeria sef, I still get small jaw. Despite say this side don dey go inside. My jaw still big pass who dey for UK. Who? Madam Julie say who? In her mind, she dey reach. Richest wey dey beg. Richest for where? Richest for where? Person dey put account number from January to December. E dey put account number. The other day say, "My husband is not a theology, a pastor. My husband is not a theology." Which company wan take the certificate go work for UK? I dey ask, make una help me type. Which, wait, for UK, dem go fit even carry your husband make e come wash plate for restaurant without im theology, wetin, wetin? I wan ask una. Make una help me type, make I know whether dem go fit use theology take get work for UK. I wan know. You fit use theology, your mate dey do better courses. Your mate dey do better courses, take dey do work. You dey there, "Theology, my husband is not theology. You people should pay money to this account. You people should." You still, you no dey shame. Even till this evening, you dey paste account. What my question is, you people should answer me, please. My question is, what is the reason of this account? Na go dey thief from una people. Na no get shame. Na go dey extort money from una people steady, steady. You are extorting money from people. As I dey here so, shame dey catch me for Monica. Shame dey catch me for Monica that you will be doing a live video, your account number is displayed. Why is your account number displayed? For what? Your husband account number is displayed. Small time now, you carry your children account number come. Make we still take, make we still dey, make we still dey. Now, una never come Nigeria since how many years? Now, una dey use Nigeria account. Hunger dey, hunger dey, hunger dey, hunger dey, hunger dey. That time we dey grow up, they say once you get to UK, you'll be okay. Oh boy, this time around, if you see Monica, you go know say once you get to UK, my brother, no be everybody. Na for Monica body, I know say no be everybody dey for UK na im dey okay. Na this I dey play, Monica. No be everybody wey dey for inside UK na im dey okay. I have to tell you the truth. Monica is one of the example. How can you be in abroad? You are still begging. Then what do you now expect us in Nigeria to do with this hard economy? For this hard economy for Nigeria now, what do you now expect us to now do when we are in Nigeria? Ew. Hunger dey, hunger dey, hunger dey. No wonder they push you comot for Holland. They say, "Comot for here." See, make una dey use una head sometime. Before they go pursue person, they banish am comot for Holland. Or banish again, comot for this country to tell you how useless Monica be. For a country, for Oyibo to pursue you, na so they go dey pursue, na so they go dey pursue their enemies. Anybody wey no want your progress, na so they go dey pursue them. They will never have peace. They will never have peace. Wallahi. They pursue you comot for Holland. No paper up to date. Na only your husband get paper. You don use your bad head. You don use your bad head spoil your husband life. I pray to every man watching me, every man watching me in this video. I pray may your wife not make you be a downfall for life. That is why sometimes I always tell people say, no be everybody dey destined to marry. It's not everybody that is destined to marry. I have to tell the truth. If Ambrose Ali University say e no even marry this im wife, e for get progress pass like this. See Ambrose Ali University. E be like wetin dem chop comot for mouth. Na only head na im dey carry the waka, only head. Neck sef no even dey. Hunger. See, na more than dey see the access. Na even my bank na dem even dey use. Hey, Monica, a sweetie, a sweetie. Monica, the sweetie, sweetie. Monica, scratch. Monica, you be DJ. You too dey scratch. Chuku, chuku, chuku. Owa wolo, eh. Oh. See, Monica, I know say people like Monica, so if they open yansh down for you, you go meow. You go dey see all those stretch mark wey be say, all those stretch mark wey be like say you wan take am, you be like fork, you wan take am take butter, take put for bread. Na im Monica get. Monica. Monica, get small shame. When you enter house, go sit down, relax, think about your life. Comot the thing wey dey for your eye first. Before you comot am, the person wey dey talk about don better pass you for life. Don better pass you. All those one wey Godsent Foundation now dey donate money give you now, make you come take talk. How long? How long things cost for UK? The money no go do you. Things cost for UK. The money no go do you. That is why you go continue to beg and you remain a beggar. You don paste account sotey sometimes sef the account sef disappear, dey appear. E go disappear, dey appear. Eh? Why are you pasting your account? You don born, you don reach your menopause, abi you don born? None of Monica, tell me you don help. If you tell me one person you don help, I go tell you 15 people. 15, e pass o, but I go tell you 15 people. Say the richest for Edo cyberspace, richest for where? Person wey rich go dey put you outside dey beg. No shame. Me as I dey so, I no fit put my, I go dey shame, sir. I want to start. I go dey shame. Say I want to start. Wetin I dey celebrate? As I make people support me. I no dey celebrate anything. I no dey do marriage. If I dey do marriage sef, if I wan do marriage sef, I dey shame. I said this, I sabi shame for something. See, Monica no get integrity. If Monica get integrity, she no go dey paste her account, the husband account, make dem donate. Now no, now no, now they want to dey help. Now they think say the people dey help una. Now this thing they no need help. Wait, wait first. The people wey dey help Monica, dem no need help. If I may ask, the people wey dey help Monica, dey drop as they dey, dem no need help. And na so people dey donate. You are living a life of depending on people. For how many years for abroad? Is it not a shameful thing? You no go think, talk about your life. Sit down and say, God, I've been in this abroad for how many years? Am I going to continue my life this way? Am I going to continue my life this way? Am I going to continue my life this way? That every broadcast I want to do, I have to pin my account statement. Sorry, my account details. Every broadcast you want to do, you must pin account details. Every broadcast you want to do, you must pin account details. What are you pinning that for? You are a thief. You got the clap for Omila. Omila is Omila. Because you be OG, a Monica, OG working, OG, OG. Yeah, my husband is a, he had to tell you, go to talk, I fish, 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 I fish, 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 I fish, fish. When I see wig, Congo wig, see wig. You know the shame. He said, make you think I want to help your husband. See, a woman supposed to be helpmate to the husband. But you, na weakness to your husband. You now, you are now a liability to your husband. Now, you are using your husband ping pong, ping pong. Front, you no let your husband go. Back, you no let your husband go. You just dey like stagnant water. E dey smell. As long as say na say people no go get peace for this social media, na soft, na beg. They don gather money give you now. They don give you 100 pounds, abi 100 euros. Your head now don dey big. E go finish o, hunger dey, hunger dey. Monica, Monica, who do you this kind thing? Who do you this kind thing? The person no try you at all. They cool down, settle down, spoil you well. Owa mu where we are. Who spoil you like this? No dey shame. Paste account. You go see the top. Very serious. Like say na contract you win. Help you. Help you. Help you. Help you. Ah! One day you go dey talk for live video, you go get stroke. Your mind go dey. So for this your age wey you suppose to dey relax, you no dey work. Okay, I hear say you don dey do, you don go dey hide, dey do cleaning now. See, you go hear word. Monica, you go hear word for my hand. You go hear word for my hand. You are the most useless woman I never see. You are the most useless woman on Edo cyberspace. I tell you for free. You are very nonsensical. Honestly, it's the truth. Me as I dey so, I no send Facebook say they don even block everything based on say wetin I dey talk say this no wahala, but I go tell una the truth. I go tell you the truth. Una dey judge matter, una dey judge matter based on say the woman get money pass. The other one say, na lie. You know how much be 100? And the worst part of it, na don dey call money. The woman didn't even mention money. She no mention the amount. Na just dey assume, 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 assume. Okay, na wetin Omila tell una? Omila say na 200 million. Make una dey get shame for face o. Wey be say your fellow woman dey collect her money wey suppose stand for am. I dey see one other one. Man no talk go that side. Ah! Ah! Monica, that name fit you. Beggy, beggy, Monica. Beggy, beggy, Monica. Beggy, beggy, Monica. Which day you go retire for this your work? Beggy, beggy, Monica. Beggy, beggy, Monica. Donate to Access Bank, yeah. Which day e go stop? UK woman wey dey use the Nigeria bank, yeah. UK woman wey no get the account for abroad. UK woman wey no get even OPay. UK woman. Ah! UK woman, UK woman no get answer for UK. UK woman no get answer for UK. Hell, no be everybody wey dey for UK na im dey okay. Example, Monica. Bambiala, Bambi, Bambi, Bambiala, Bambi, Bambi, Bambiala, Bambi, Bambi, Bambiala, Monica, Bambi, Bam, Monica, Jala, Bambiala, Ambia, Bambi. Shey, Monica, they don settle down spoil. Nobody spoil you. Like, you just settle down, spoil yourself. You hear say your tongue, you no fit talk well. You no go think how dem go do surgery for your tongue. You no go think how you dey. You want die, you want do surgery. You even get health insurance. Monica, Monica, you get health insurance. Abi you don see, you buy your health insurance cash. Say everything you dey buy cash, Madam Cash. Madam Cash wey dey beg money online. Madam Cash wey dey beg money online. Oh, Atumia. Madam Cash wey dey beg money online. Ew. Monica the beggy beggy, iya iya oh. Monica the beggy beggy, iya iya oh. Monica, you dey beg for state, you dey beg for north, you dey beg for east, you dey beg for west, you still dey beg people for Nigeria, still dey beg people for abroad. Monica, who do you this one? Yeah? Hey, Monica, who do you this one? Eh? Monica, you dey beg for state, you dey beg for west, you come dey beg for north, you even dey still dey beg we wey dey Nigeria. So tey you put Access Bank for your account. Oji gbuwe gbuwe, e Monica. Oji gbuwe gbuwe gbuwe, we Monica. Oji gbuwe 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 gbuwe, Monica. Oji gbuwe. Ah! Ah! Oh boy! Oh boy! Oh boy! Oh boy, abeg! Abeg, ma, do ma come sleep. Monica. Monica. You are a twat. You know why? I wan let you know say that your shop wey I rent for you now for New Benin, wey I rent for you, 600. E go expire next month. Make I still renew am so that you come dey sell tomatoes and pepper. I don pay, na next month e wan expire. Make I renew am for you so that you come back come dey sell tomatoes and pepper for New Benin. Na wetin fit you? Pepper dey cost now, tomatoes dey cost, you still make am o. No think am. You still make am. E better pass me.